President. Aru star combine age. Hodai respect kuri thaka. Announce kuri dise aji, kiman highlight kuri dise. Next day, function kambe ma, machang jang ru bam. Long live! To, apnar ENPO, Frontier Nagaland State demand kora tu 2010, January 26, November 26, 2010 te ENPO khan memorandum dise. Ama khan itu sob study kuri kena cabinet bohise, aru chief secretary aru senior officers khan para itu verified kuribi, tai khan claim kura tu. Population likhise, ENPO area mati iman ase, itu likhise. Government servant te khali imane ase likhise. Education tu enaka backward ase, infrastructure tu enaka development nai, itu sob likhise. Itu tai khan itu likha tu grievances tu ase. Kintu thik para onko kuri kena janibo lage. Koi kena itu committee tu bhal para itu check kurise. Tin bar cabinet bohi kena, ai hosa ase, ENPO khan dukh pai ase. Development te tai khan backward hoise. Education te sob jaga te nohoi, kintu Mon district lowest thakise. Baki to konoba jaga te to state level nishina hi ase. Kintu education te bi uthibo lage. Because every development starts with education. Likha pora kon jaga te ponchibo poila, itu khan age uncha hoi jabo. Enaka ase, itu para itu khan sabo lage. Aru itu ama khan tu dibole ama khan laga power nai. Kintu itu extra paisa di kena itu khan develop kuri kena ta khan ke at par dusra khan nishina thakibo lage. Aru ta khan kiba khali ta khan alag kuri kena autonomy thaki kena kuribo koile bi itu tu dile bi bhal ase koi kena likhi dise. ENPO leaders, talk leaders khan kotha kuri kena itu kotha tu mili kena tai khan election, Nagaland general election boycott, itu khan bi lift kurise. Aru Hornbill Festival, itu khan boycott kura bi itu subside hoi jaise. Naga tu ekta family ase. Ami apni khan ke, apni khan jane kintu ekta koi kena apna khan ke na bujile na ponche amar mon. Naga movement te Naga underground. Poila tu tai khan underground koi tai khan matiye. Kintu imite tai khan jungle te lokai kena kam kore. Kintu ajikali tu underground hoi kena sob bosti te aro town te bohi jaise. Etu para underground kobole bi naam tu thik nohoi. Etu para Naga political groups enaka koi. Jungle te bi thakibo, town te bi thakibo, chief minister laga ghor, minister, MLA ghor osor te bi neighbor kori thakibo. Etu nimite jungle manu, jungle manu kobo nware. Etu khan Naga political group tu Naga nimite independent manga, sovereignty manga. Aro state leader, overground khan tu bishi dukh hoise, bukha mori jabo, etu nimite state hoile bi dibi koi kena state loi kena aji ama khan olop solop development aro likha pura hoi kena enaka ase. Sob Isor laga program ase bola. Ami eku question kuribo nware. Kintu underground political groups tu independence, sovereignty mangise. Ama khan state leader khan tu integration of the Naga contiguous area. Mane, ama khan Indian niche te thakibo koile bi Naga manu eki logote thaka khan tu integration mane ekta state, ekta administrative niche te thakibo lage. Arunachal hobi, Assam te thaka khan bi hobi, Manipur thakibo hobi bi, Nagaland sob milai kena Naga family tu dangor hobo lage. Etu ekta proverb koi na, divide and rule. Manu takat hoile, etu bhangi kena tukra tukra kori tala takat komti hobo koa nishina, ama khan ke tukra tukra kori dise. Etu para overground tu integration of Naga contiguous area. Etu laga policy dise to. Aro assembly te choi bar etu MLA 60 para discuss kori kena ekta bi member choita resolution te nohobo koa nai. Sob etu thik ase koi kena resolution pass kori rakhise de. Etu para Naga family tu choto ase. State niche te ki status, ki privilege dibole ase, ama khan bi support ase. Government of India logote bi kobo. Kintu eneka hoi kena bhai kokai ase, thakile bi milai kena thakibo lage. Alag hoi jabo koile bi, etu bi milai kena part kuribo lage. Etu ami poila bi koi thake. Etu nimite, etu government tu kinaka subida North East nimite kam kuribo, kinaka Government of India logote kobo, etu bi ama khan kam jari kuribole ase. Etu para apna khan etu bi mon buji thakibi. Etia apna khan logote biswas thaki kena Pangteng ke ticket dise, etu para tai ke thik para jitai dibi. Amar logote pothabi, ama khan government te thaki kena area develop kori kena ako ahi kena kam sai kena celebrate kuribo. Thank you and God bless all of you. Wangkhao Angdu, Honorable Chief Minister, Mr. Neiphiu Rio, Honorable Members of Parliament, Mr. Tokheho Yepthomi, Mr. E. Pangteng, MLA, Mr. Kikon, ex-minister, aru yate kiman Mon regions aru Mukha ACC pra kiman party manu ahi ase, aru bosti bosti pra gaonbura council members khan ahi ase, apuna khan sob te salam di ase. Amar aji tu gala thik nai, bemar hoi na hoile bi apuna khan ke ekta duita hosa kotha koi rakhibo dibo nimite ahi ase. Amar NDPP form kura time te Ama Yongyak aro Nyamnyai bi founding member asile. Kintu ketia joa bar Lok Sabha election time te MPA pra tai khan satta ama khan Lok Sabha candidate te modot kuribo. Aro etu pasot te eba election, 2023 election te ticket dibo na dibo koa nimite CM ama duijon dibo koise. Aro moi commitment, CD te commitment likhise. Tai khan promise kura nishina Lok Sabha election te tai khan modot kuri kena ama MP olaise. Pasot te Nyamnyai aro Yongyak duita ticket nimite kotha koise, tai khan ticket pabo lage buli koise. Moi nohobo. Bhagwan naam te aru manu naam te commitment dise. Tai khan ke ticket dibo buli koise, ticket dibo. Etu nimite apuna khan jodi party ke morom kore, tenehole party decision to manibo lage. Ama logote manu group, group, group kiman ba anise. Etu time te bi moi koise. Aru kotha koi ase, CM aro president duita to kiba jabi koise, nohole ticket dibo koise buli hoi kena, aha time te moi etu time te bi sida sidi koise, nohobo. Moi ki koise, CM bi etu kobo, CM ki koise, moi etu bi kobo. Ama commitment ase buli koise. Koa nishina, tai khan ticket poa nai, etia duita party te contest hoise, tai khan NDPP nohoi. Aru yate huna to aru propaganda ase, CM ama duijon hoi kena alliance te contest kuri ase. Tai khan alliance nai de. Etia ki ko sab koise, UDA, UDA to etia khotom hoise. Election to hole etu PDA, BJP aru NDPP alliance hi ase etia. Pasot government form kineka hobo etu, kintu etia election to hole NDPP, BJP alliance ase. Pre-poll alliance. Etu nimite etu apuna khan, manu khan, apuna khan te misa koi kena vote pabo nimite alliance ase. CM teneka koise, moi teneka koise, etu sob misa ase. Etu nimite tai khan ke vote dia tu hole luksan hobo. Ama area backward ase. Ruling te thakibo lagibo. Aru jana kotha ase, etia to NDPP, BJP alliance government form kuribole ase. Form hua nishina ase. Khali region te kiman 40 pabo na, 45 pabo na, 50 tak uthibo na, kineka hobo etu, etu hi ase. Etu nimite etia kuntu Yongyak logote, nohole Nyamnyai logote jai ase, tai khan ke bi kobi. Apuna khan ke misa koa tate apuna khan najabi, ghurai ahibi kobi. Etu constituency, Mukha constituency banabo nimite. Etu nimite moi bishi kotha nokobo. Etu area develop hobo nimite ruling te thakibo lage, ruling tu ama khan hobo lage. Aru amar Rio sahab tu aru chief minister hobo lage. Etia election ja ase, ama khan 27 te vote dibo, 2 tarik te count kuribo. Kintu aji yate 16th February te ama apna khan usor pra koi ase. Etia bi Honorable Chief Minister to Chief Minister ase. Aro 2nd March piche te bi tai thakibo. Etu karne age te apna khan etu ama Honorable Chief Minister ke representation dise, etu kam kuri dibi koi kena. Apna khan E Pamting ke pathaile tai etu loi kena Honorable Chief Minister logo aro ama Honorable President NDPP Shri Chungwang logo kam kuribo. Kintu apna khan etu likhi di thakile bi tai ke nopathaile etu kam tu nohobo. Aru eibar tu hoile bishi manu gari nathaki kena khali tyre hi thaka nishina kunuba manu MLA ahibo de. Kintu BJP aru NDPP tu hoile milai loise, BJP NDPP absolute majority loi kena government jabole ase. Etia Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ki kam kuri ase, apni khan ke bi ponchi ase. Etia sob remote area te internet thakibo lage koi kena tai iman poisa di kena India te kuri ase. Sob jaga te ghor ghor te pani ponchibo lage koi kena jua char, etu sal milai kena Nagaland current bi 400 crores di kena PHE department iman dhumadhum jai ase. Aru ajikali ami khan budget session shuru kurise, kintu 14 pura ami khan recess kuri ase. Recess to election bi ase, kintu Parliament Standing Committee khan supplementary grants aro annual administrative report etu department approve dibo lage etu karne. Aro ami khan March 13 pura aro resume kuri kena April 14 loke jabole ase. Ei bar te hole budget te Honorable Prime Minister to Finance Minister ke koi kena etu North Eastern State karne bishi fund bi di kena ase. Kintu development te ami khan olop age di jabo nora to hole Nagaland political solution noha pura bi ase de. Etu to hosa kotha ase. Etia 12ta group hoi jaise. Etu khan ke rishi pura pen bandi kena bohi bi kobo nore. Tetia development to hole olop digdar jai ase. Kintu etia Government of India tu Nagaland te iman poisa di kena kam kuri ase. National Highway iman ase, four lane Dimapur Kohima khotom hobole hoise. Two lane Kohima Mokokchung Amguri kuri ase. Two lane Marani Mokokchung Zunheboto Phek jai ase. Etia National Highway 702B koi kena Tizit, Mon, Aboi, Tobu, Tuensang terminate kuri ase. Aro Mokokchung, Tuensang, Kiphire, Jessami highway iman jai ase. Ekta aro notun highway tai khan approve kuri dise, Dimapur, Zunheboto, Shamator, Pangsa, two lane. Etu sob development tu di ase. Kintu ami khan development aha time te cooperation dibo lage, modot dibo lage. Aro bishi bhag ami khan Article 371A laga kotha koile ami khan ketia bi age te jabo noribo. Etia 61 years hoise. Arunachal tu ama khan state pai kena 25 years piche te paise. Tai khan iman age te jai ase, ama khan jabo nore. Etu karne, etu election kuri kena, ami khan sob ama Naga political groups khan ke bi koi kena, jaldi jaldi ki pai, ki loile public karne bhal hobo, faisla kuri kena, ama Honorable Chief Minister Neiphiu Rio leadership te age di bharabo karne jabole sob modot kuribo lage. Aro apna khan jani jani kena opposition tu najabi, ruling te jabo lage. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.